Navutse neza nk'abandi bana kuko navukiye mu muryango wifise. Kubera iki uravuga navutse neza nk'abandi bana kuko navukiye mu muryango wifise? Kuki utavuga kuko navutse ngaha, navutse mu muryango wifise? Kuko jewe ndabona yuko navutse neza nk'abandi bana kuko navutse, jewe nari nshatse kuvuga ngo navutse neza nk'abandi bana kuko navutse mu muryango wifise. Okay. Sinzi mumaze gutahura ikibazo mfise, murakoze. Igituma tuvuga navutse nk'abandi bana ni kubera abana bose bavuka bavuye mu nda z'abavyeyi babibarutse canke mu nda y'umuvyeyi yibarutse uyo mwana. Bivuga ko abana bose bavuka kumwe. Ariko tuvuze navukiye mu muryango wifise, tuba dushaka kuvuga ubutunzi canke ibintu uwo muryango ufise canke uburyo uwo muryango ubayeho. Rero navutse ni verbe ivuye, ni ijambo rivuye muri verbe kuvuka. Navukiye ni ijambo rivuye muri verbe kuvukira. Akarorero, tuvuze uvuka he? Mvuka i Bujumbura mu Burundi. Ariko navukiye i Kigoma muri Tanzania. Ni ukuvuga ko aha kuvuka bariko batubwira si kuva mu nda y'umuvyeyi, oya, bariko batubwira inkomoko canke amamuko, ico twita origine de naissance. Kuvukira naho batubwira ngaha ni ahantu abavyeyi bakuvyaye, ahantu bahora baba. Abavyeyi bamvyaye baba muri Tanzania i Kigoma, niyo mpamvu navukiye muri Tanzania, ariko origine y'amavuko yanje ni mu Burundi i Bujumbura. Nico gituma rero uvuze navutse mu muryango wifise uba uvuze ikosa. Nivyo, murakoze. Navutse neza nk'abandi bana kuko navukiye mu muryango wifise. Ikibazo ca kabiri mfise ni kuri mu muryango wifise. Umuryango wifise. Ego, namaze kwitara yuko hari accord, umuryango ni ijambo rya classe ya gatatu, mu, muba, mu, basi muri pluriel nashatse kuvuga muri pluriel nobwira gute? Ego, nivyo, ntiwihenze. Ni ukuvuga yuko ama classe yose aragira accord kuri verbe. Ni ukuvuga ko aha tuvuga umuryango wifise kuko ari muri classe ya gatatu, tukavuga imiryango yifise muri classe ya kane. Ariko kugira tuvuge wifise ni uko twafashe iyi u yo kuri umuryango tuyishyira hamwe na i yo muri wifise. Rero u na i tubishize hamwe dutora wi. No ngaha kuri classe ya kane dufashe iyi i yo kuri imiryango tugafata na i yo muri yifise, aho ca dutora i zibiri, nazo tuzishyize hamwe dutora yi. Nico gituma tuvuga imiryango yifise. Ego, rero ama classe yose aba afise accord kuri verbe iyo ariyo yose canke ku majambo ayakurikira, ariyo twita complément. Nivyo, murakoze.